Hello. Una good afternoon. Na me, Chef Lovett, North Africa Cucina. So God go bless all of una wey dey subscribe for my YouTube channel. So wey still dey watch my video, still thank all of una. So una know my name. So na Chef Lovett, na I be. So Chef Lovett, North Africa Cucina. So make una still dey continue dey subscribe for my YouTube channel, North Africa Cucina. So today I just get small food wey I wan eat. When I still break am, make we still eat together, okay? And na small small food. You know say now when person dey stay house now, so you go dey forge many things wey you go dey do so that make the time just dey pass, dey pass, dey pass. So I hope una dey okay, and una family, I hope una dey okay. So God go let una dey okay with una family. So for this, all this crisis everywhere, so God go still push everything comot for road. So na so, my people. So today I just get small thing wey I wan prepare, as I tell una before. So I get onions, eh? I get this spinach. Spinach na vegetable. This na the one dem don do, that's block one, na be this one. This na vegetable. I get three pepper, that Nigeria pepper, okay. I get tin tomatoes wey be say yes, I never open. So I still get my, I know my friend, my dad, and I get my curry wey I never put for where I dey put curry, laziness, and my oil. So I still get my goat meat for here. So I for don do the video since. I just dey wait make e done. So if not, the video come too long. So I get my scissors for here, and I get my knife here. So this knife now, na I take cut this one. And this onions, I don peel am and I don wash am. Make sure say you wash am. And this one also, if you see say e block, maybe you put am for inside freezer, wash am. Eh? So if you wan use knife, you fit use. If na me, na this one na I dey use take dey cut my own because of hand wey dem take dey hold am, because if you come put am for eye, if you come put am for anywhere, or you get small pikin, so that's why I dey use this one. So even though sef I use a knife with fork take cut am, if e enter my hand, no how, no how I go wash am, e go still dey pepper me for eye. So my people, this na my this onion. So make we start the work, okay? And one thing, make I thank all of una. So una go remain blessed in Jesus' name, okay? So una still dey subscribe for my YouTube channel, okay? God go bless all of una, okay? This na wetin I still dey do for restaurant, and sabi cook oyibo food, I sabi cook Nigeria food, and I still dey do sport. Because of all this problem here and there, that's why I stop the sport now. But I dey do on my own o, because if you can see now, I never, even though sef I dey house, I no dey go anywhere. But I never pick that belle, so I still dey on the sport, and I still dey drink my tea also. So my people, so una suffer, and God go bless una as una take dey subscribe for my YouTube channel. Una still dey share my video, God go bless you. If you no still share am, God go bless you. So that one no be problem. And well, God's time is the best. So everything get im own time for life, okay? So I thank all of una. So make I cut my onion so that now I no too waste una time, okay? Because already this spinach wey I wan cook so, na rice I go take eat am. Because I no fit use pounded yam or eba take eat am, because if I eat am, e no dey stay my, that is, no dey pass my throat. No be say na for yanga or anything. If I just cut am now, make I put am for mouth, na so the thing go just. But if I use am take eat rice, e go just dey normal. I just eat am till when e go finish, me with the pot go dey even dey fight sef. But as e dey like this so, so I go eat, I go use rice take eat am, okay? You fit use ema, you fit use eba, you fit use anything. Na me, I dey eat eba, I dey eat garri. So instead when I go eat that eba, no be say the other day, no be say I no eat eba, but if I just put am for something like ogbono, when I dey always dey talk am, no be yanga, no be anything. Some people dey wey be say yes, when you don dey eat the food all the time, when you wan come dey eat am, you get as e dey do person for belle. But when I go Nigeria, but the thing no worry me o. But immediately I cook am for here, make I eat am, as I just dey one, two, three, na so vomit go just start. But if I dey cook all this egusi, like this kind one when I wan cook now, use am take eat rice, I no get problem o. I just eat am because no be wetin dem dey swallow, okay? Like ema now, dem dey swallow am, eba, dem dey swallow am. Apart from say I no dey eat ema, I no dey eat pounded yam, I no dey eat all these things because na grounded rice na I dey eat if I wan eat. Now everywhere lock, number one. Number two, I no fit eat am because see my belle. See am. So I no want am back again. So I dey throw away them. So make I just slice this one. Slice am finish. I no wan waste una time, okay? I no wan waste una time because of me, I dey hungry, okay? If I stay here today hungry, I dey come, eh? So I don slice my onion, eh? So make I slice my, I no wan grind am. I no, that is, I no wan just do am make e smooth. So I like am like this. So na scissors I take dey cut my own because I no want pepper for mouth. So na so, my people. So na so. So I will see una later, eh? I will see una later. Make I just cut this thing, okay? Una like the way I take put my cap. Later. Okay. So my food don ready. This na my rice, okay? So I just put am for this plate so that una for see am. But if I say make I put am for that one, una no go see am well. So you know say that one go deep go inside, but as e deep, na so e take tiny for the inside. So this one now na the this thing, spinach, vegetable with, yes, with pomodoro, that is, tomatoes, pepper, dado, curry and small crayfish, small one o. I don already grind am dey for all my spices for here, so I just put small, no be well well, because that crayfish, although I no too much like am, but na small I don put. So you know say I dey always dey tell una say if you dey for theatre, that is, I know say now nobody wan know about diet or no diet, but wetin we just dey pray na make this koro koro comot for road. So before, even though sef na house you still dey, before you go eat or you don eat, you fit eat your food, okay? This na my own. So before I go eat now, no be all this one, because this one now, I see I just show now, so I no fit eat all of them finish. So the rice dey okay, but the spinach and the vegetable, no, I go comot some, okay? So before I go eat now, I go eat my fruit. So everywhere don lock, nowhere to even buy anything. Na only supermarket. Supermarket, the queue when e dey no be here. So anyway, you know, anything wey you get, make you manage am, my people. Anyway, that is wetin you eat for your house, e no dey narrate you. And na so. So later I go eat this one after everything, okay? So na so, my people. I say make I still put this one. You know say if you dey cook now, you need to put a cap for hair. So now I don cook finish. So na my hair be this one. So I cut my hair tiny tiny. That is, I cut my hair abolo. So now make I still put this one small. Make I still change my look also. When my hair don grow, so I go fix my hair and then I know say una say no, e no concern una, but so make I just still tell una. So na so, my people, make una subscribe for my YouTube channel. No Solo Africa Cucina, Chef Love It. Eh? So as una dey do am, so God go dey bless una every day by day. Eh? So God go continue dey bless una. Na me be mama, mama no change, okay? Eh? Mama no be fake, okay? So God go bless una, because maybe if I no come dey come out all the time, or I no dey talk many things, make you know say yes, this koro of a thing still dey occupy person, the person dey think and always in prayer. Na only prayer na go fit solve everything. So na so, my people. So where I still pray for myself, na so I still dey pray for all of una. The koro of a thing no dey reach our side. No go reach our family side. Na so. So my people, so this na the food wey I still get today, wey I wan still share with una. So una see my hair, una see this hair, so this my wig wey I put for hair, so na my daughter dey do am. But I don first talk am before, I continue dey talk am, okay? So make una still dey follow am dey buy, okay? So her own name of the hair na La Creme, La Creme hair. Na she, the hair dey very good sha. Because the ones wey me I buy still dey with her, because say my hair never grow, the hair no dey grow, na im make me barb borrow. So if the hair don fit grow now, I get many one wey I bring come, wey be say when she even dash me, when she buy for me, when she dash me, when I wan fix for my hair, but the hair no gree grow, e no gree grow. So and still get weave-on wey she still dey sew for me also. So you know, so na so, make una still dey follow am dey buy. I know say people plenty wey dey sell am. People, na everybody na im dey do im own. So you dey do your market, this one dey do im market, no problem. So far you no come fight me for where I dey. Na so, my people. So make una still dey patronize am for me, eh? God go bless una as una still dey do am. So if una go Instagram, una go Facebook, mostly Facebook, e just dey there. Eh? The number still dey there. Okay, so God go bless una as una dey patronize am for me, okay? So make una still dey subscribe for my YouTube channel, because anytime when I just put video, una just see the alarm go just come gbaga, say okay, that notification button go just gbaga don reach una side, say mama don dey there o. So una know say I tell una say na una dey motivate me. So God go bless all of una, God go bless una, bless una generation, okay? So mama never change, okay? Mama still remain the same, okay? So this is me. So I love all of una, okay? So maybe una fit think say mama no just, e no shake body today. Next time I go explain to una, because I know say God go do everything. Yahweh, nothing wey e go up wey no dey come down, where Baba God dey. So make we no carry things too heavy, say if no be you, if no be this one, person no go breathe. But I thank God say Baba God dey there, wey dey look everybody, dey look ear. Wetin I dey always dey tell dem, make una let ear clean, okay? If you dey follow people dey play with clean heart, no give am back, okay? That is me. And na so I be to people. So I no get this one. So that's why, as I still be like this, that's why people still dey want. But God dey. So abeg, una no vex, eh? So una subscribe for my YouTube channel, okay? God go bless una as una dey do am, okay? So if you still like mama, make you still share my video, okay? So God go bless you as you dey do am for me, okay? Make you no worry. So ẹdẹ nọ ma egbe ọ bun sẹ, my people. So nọ ma egbe ni, emi nọ ma ọde nọ lele hia when e go reach your hand, reach your children hand. Make you no just worry. Yeah, well, who get today no be get tomorrow, my people. The young shall grow, the old shall grow also. So na long life all of us dey pray to, make we get. And God go surely give us that long life, prosperity in Jesus' name. Okay, also with una and with una family. God will bless una, okay? With all my heart, eh? Bye bye.